cucu. Sing. Inggih. Sing. Ini. Gedé kono. Baju nak tua sing mula aneh, ya atau-atau. Ya, ya sing, cara sing dia tua kan, kan? Kita Kita tua. Denan ci tua kalau buan ci balsem, gitu-gitu ke buan ci lanjut masih lima. Ini nyak, orang balsem, nyak ada. Ada. Inggih. Ada bangké, gitu. Hah? Sing maksudnya gitu, sing, oh. Nah, gitu, gitu, gitu. Inggih. Tiang tegul, cakep. Tegul. Apa ke balang, pakai nanti boleh murah, ras ini. Pulang langsung bikin candi geni tuh. Ini udah nawang. Wé, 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 wé. Apa wawa wé, wé? Memangnya Widiana? Ah. Sing, kéné, né, né main lali kan. Mémé, jani nu biasa pesu pedang-pedang né, Mé. Ah, masa nongkop-ongkop pesu, yo. Bar, bar. Jam 12. Bar. Hah? Bar. Lep, lep. Lep. Bar. Sing, maksudnya yang kedis kan bar. Karena kedis lah acara guru kan misi lah ya, gitu. Iya, iya, sing nyawang cinta kok bisa, nih. Sing, Mé biasa petang jam 12, gitu. Biasa, aku sudah di rumah, sudah lagi. Sing, lebok, lebok punya. Oh, punya, ya, oh, punya. Burung ngeliat aja, burung. Tut ngeliat instan. Pakai termurah tanpa SPP. Aduh, program lihat BD misi ada. Sing maksudnya, benar, di Kali Daso ini. Oh, ya, kok maksud yo? Oh. Maksudnya, ada lihat ini. Malang itu. Wah. Oh, ya, nawang mesti kali yang gedé. Oh, ini nawang. Ke orta seken dingeh. Nah, pasti liu. Liu. Awal nih. Dingeh. Udah jumlah nih. Pasti kena ban ngedék. Pas liu, ah. Pas liu. Pas liu, makanya sing kena ban ngedék, iya. Nggih, Mama. Sing nak mati itu. Oh. Sing maksudnya nak mati itu kan kita hidup kan mati. Oh, oh, berarti mémé nawang nak bisa melihat. Liu, nawang. Amat kuat pelingser. Kuat apa? Sing maksudnya. Mémé. Sing, Mé, maksudnya gini. Mé kan nawang. Siap. Yang nyén kal dingeh kan mémé omong, mémé. Sing, Mé, ada, ada. Nah, siapa siap, udah di sana, siap, siap, siap. Di kelas, kamen jang itu. Ama, ama. Oh, maksudnya gini, Mé. Mé kan nawang nak ngeliat ini, oh. Nah. Ngeliat ini. Wang, iya. Iya, ngeliat. Sing, sing, nggak tawang, Mé. Iya, liat sing tawang. Oh, berarti ya liat sing tawang, ya sing Mé ngeliat ke tawang, Mé. Mé ngeliat ke tawang, Mé, Bang, Mé ngeliat. Aman, aman, aman. Oh. Oh, kéné. Hah, sing gedé. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, Ki. Kena hukum mati. Kena hukum mati, Ki. Oh, jani ya punya. Saya punya. Ada sabar, sabar. Lagian boy yang bisa ngeliat ke belah, boy, di rumah. Nenek jerunggoné amat malu ngeliat. Oh. Oh, tekan ci teka mai jak telu. Oh. Oh, nén malu. Ajak ngelimpat monto aluh kan ci mémé buat tua. Kedua, belum itu, belajar mati. Oh, tekan ci mai nyimpak lén liat tau. Inggih. Saja. Lan munyin ci nyimpak kita mai nyangsot nyelimpat nakon nang bisa ngeliat bayu gedé. Oh, ci nakon nyirimit bisa ngeliat. Munyin nawang bisa ngeliat sejabané dia belum belajar ngeliat. Benar. Inggih, saja bisa ngeliat apa sih? Irimit mula bisa ngeliat. Nih. Nih, bukan amah-amah jelema dini Kali Daso. Siap. Kainang panak cucu tongos né luung éngkén. Jani konyang nak amah mani panak cucu mani pas sing sengsara hidup né. Kadi rasa sing orin ci mémé-mémé suba ngerti. Nah, ibu ngerti minggu depan ujian ya. Masuk kelas besok. Dari aja ujiannya. Ya kalau sekarang. Eh, sing ja nawang lep nang bedik dadi lema. Wak ba tua, pelajain pejalan mati, pelajain. Yén mirib melajang liak té gining ja gigi dot mabat lema. Lah lemah lema di Kalidasa apa boleh naik? Éngkén, éngkén, pelajain pejalan mati di ba tua. Mirib pelajain pengliak mula anggon pelajain pejalan mati. Ya, ba pelajain pejalan mati, udah nama dia ngibon mati. Wiréh mirib merasa pelajain liak kodén taén ngerasang kematian jelema di madan di Kalidasa. Mati, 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 mati. Iya, takon. Iya, takon mati. Iya. Ijo ada maling aku. Sing taén mirib kadi rasa melajah pengliakan kematian nak dija ada taén. Layah kan ba tulang, dija nang ilokan. Oh, kelayah misi tulang sing suka tuh. Maksud, au. Itu maksudnya, Mé, sorry, Mé, sorry. Wah, kéné, kéné, ci jani dot. Hei, nyekan nang ya. Sang mula main ni dot nawang karena liu nyama di Kalidasa né mati. Jani ternyata bener cara ané madan satua nyirimit ané bisa ngeliak nyén mabén matiang lema di Kalidasa. Jadi kéné, Man. Kalau matiang kan, Mé? Nén, nén. Inggih. Ini rimit sing dot sing ja jakal jerih lakar mati. Man. Kéwala pejalan mati ni rimit pang beneh. Cai nuduh kan ni rimit bisa ngeliak saja. Kéwala pang manut ané madan saksi bukti kelawan nili kita. Maksudnya kayak Saksi ba ada. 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 Buktiné. Ada. Cén buktiné. Mati. Nah mati. Betepuk ci rimit ngematian amah né mati. Nah, busan cang, busan cang bawa matakon. Bukan masalah kita. Udah ngirimit seorang yang jangan matian jelema. Busan cang bawa matakon jani mati to. Man? Betepuk jani mati. Yén nyi seken nengil, yén sing aja satu munyi cang seken protes nyi. Oh ya mati si nengil. Oh, bukan bener tadi. Sing takon nyén ya matian. Mungkin nakonin dulu udah. Dia tuh apa yang mati? Nih, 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 nih. Eh, sudah jadi gini, ya. Oh, ngaku kan. Ngaku gén, cang né matiang, cang né ngamah. Iya. Ini gén, apa jalan mati, dot gén. Mantap beli né, matinya, macekuk, orang gén. Apa gantung diri? Apa mati bareng-bareng? Yuk, setrum isi. Hah? Kéné nah. Bikin. Yén ci nakon rimit bisa ngeliak saja bisa ngeliak. Nah. Kéwala yén ci nuduh rimit kematian dini nih. Oh, manusa né di Kalidasa. Sing mas wiréh nyirimit konden merasa taén kematian ulian pengliak nyirimit. Tidak. Terus sing terus makelid. Nu masih makelid. Eh, nyal ada mati ya. Nyirimit sing jejeh mati, kéwala pejalan mati. Yén pejalan mati, tagih ke jalané majalan, alih trukné mati, bro. Mana pejalan mati? Ini maro saja. Mungkin kita ini. Ini jadi nah. Inggih. Wiréh merasa rimit sing didian melajian pengliakan di Kalidasa. Maksudnya? Pang tawang nyén mula sujati seken mirib ada yén mula seken ulian bekakas rimit matian rimit. Ih, bisa misi menantang-nantang kéné. Eh, yén boleh pan ngomong saja matian aja namé. Tak matian nemu tuh kéné alus aja matian. Ulah PLN nih. Enggak. Apa? Ulah PLN. Tadi apa? Paguyuban Liak Nusantara. Kan mau. Eh, Jadi, ini, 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 ini. Ya, mana udah banyak liu, udah. Ya, ya, ayo, ya, udah, udah, radio semua. Sidang lawan langsung, eh, stop, stop. Sing masalah itu. Iya. Contoh-contoh kan namanya ini, ya. Nanti yo nak siap. Siap mati sih, iya mati. Nyirimit siap mati, nyirimit nih siap mati. Yo, yo, ya, mati. Nya mati. Ujang jerih mati. Jerih sing ya milu mai. Apa ini lebihan ini, nang? Gitu, sekarang ini. Nah, benar, aneh, anu, paket kuda, le. Masuk ada nomor, nang. Iya, bo, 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 bo. Di Bobalang apa? Bah! Sing paket ada nang. Ya, jadi. Ya, misi ada orang lain. Ini, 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 ini. Saja udah semuanya bisa aku, Bang. Berarti, iya, bisa melihat, le. Gimana, gimana? Gini, Bang. Nyén, sebentar. Nyén, nyén bisa lihat, nih. Berarti bisa orang ada kalian bisa melihat negeri dasar. Liu. Ajak, ajak muda angkatan pidan muruk lihat tuh. Konden merasa nyirimit tuh melah nyén. Kéwala pang seken malu yén mula sajan ulian pekakas I Rimit yén ngematiang manusa jak matiang. Ini jalan pungkian. Ini dot ci nawang. Inggih. Ini mirip nawang. Dot. Bisa ngeliak di pada di Kalidasa. Mungkin jalan ini. Lah, jadi ban sing liak. Wah. Né ngajak koalisi, raga dén ajak liak, yén bo raga mlajah liak, raga bo ora matiang. Eh, itu cuma kayak corah-corah gitu. I Rimit kemudian sing ci gaé nyemak gaé né corah-corah. Kemudian udah neng liak. Yang ci dot, wiréh cara ngejuk maling sing tawang, dasar bener maling, malu kéngkén kal ngejuk maling. Kéné carané. Ci murung liak, kaget ci mati, jangan ci milu mati. Cicing, cicing, cicing. Kaget né, kaget. Makanya lebih daya jelema. Malu, malu. Cak, halo, kita bibir ngomong. Cak, anu, kita udah macam liak, pengliak apa bang meja? Bang wang, pengliak ang pengete nang nake. Apa kéné? Ini carané. Mudah seni. Prabot sesabuk né angon. Dija, Lé? Miliu ngelah. Koleksi né. Hah? Kalau museum liak cuma. Museum. Wiréh ulian nyastra wang, wan mémé ngaé. Cang, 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 cang. Jadi kéné, Bu. Saya lagi nyoba. Ah, situ, eh. Cang sing lain kakek nyi mati nyi, cang nyi ngomong sidang kemah nyi. Maksudnya sih itu, iya, sakit cang ada apa? Oh, cang kebong ya. Kéné, jadi kéné nah. Gisi cang munyin mé. Hah? Kéwala yang sing terbukti munyin mé bahwa mé sing beli, matiang cang mé. Matiang. Sekali. Nah. Nah, jadi cang belajar ya, itu itu belajar kuliah nih. Tuh di lengatnya balé dangin dan liu ada sabuk nama kaput poleng, makaput putih né lah, latep lilin tuh. Kaput poleng. Oke, tuh. Eh, coba deh ini. Iya. Ini uyung, ah. Yén ada apa-apa, jajak, cukup bong nih. Eh, jadi jangan kemo. Nah, itu kerja kena. Kalau dia itu jadi, dia mati, ya, no. Jadi merasa, mémé kondén, ulian lagi pengliakan, mémé kondén merasa, mémé lakar makan, nyamuk di madah di Kalidasa. Mé. Sing karuan masih. Makane cang alih, Mé. Yén kesujatiane ngurang ibane bisa liak, sujatine nemu bukti ada orang mati. Mé jadi menggerak ngurang iban, Mé sing bisa liak, ada orang lain bisa liak. Udah sekan kita apa sih? Ulian seken pang pejal, pang sajan dek beneh pejalane, Mé, dia mulung, Mé, Mé seken ngae jelé. Kematian, Mé, Mé, ibahan, Mé, Mé, Mé. Mé, urung ngeliak. Kéweh, Mé. Hah? Kéweh, urung ngeliak. Kamu dasar beno jadi. Sing dot beno pang énggal apa kéngkén? Ini ada liak instan, Mé. Aduh, tuh. Pang sing perlu mesti bin mau berata, mau kena puasa, saru adalah puasa yang mau kenta tu. Men? Ini pang langsung begitu, Bim salah Bim. Apa pun sampai lapin, cara kadang di cara sulap, ya. Langsung, sing sorry, apa kena berubah, langsung berubah ada. Pakai wah. Eh, melu. Hubungan matakon sekarang. Piye model pengliakan apa kena sebenarnya? Ini kéngkén ada. Liu ada. Yén mula pang seken beno mlajin pengliakan sastra, pengliakan sastra. Wiréh di pengliakan yén mula sangkan seken mlajin sastra, itu pasuk wetuning apa adané? Aksara. Aksarané. Yén bebeneh ben idup, adi rasa maguna idup benehné di gumine. Moyong, moyong. Adi ada liak setengah. Adi ada liak setengah mateng kéné. Eh, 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 eh. Mau balik tuh. Kéngkén. Balik, ah, kéné, kéné, kéné. Mémé. Hah? Ini rasanya dadi nyeluyuk. Dadi apa? Nyeluyuk. Ah. Nyeluyuk miki anyar. Oh, iya. Anyar. Oh, iya, kan apa? Apa dia ni, Mé? Né boné wakuagan pengliak pengetian paling bisa. Kalau boleh berkabar tuh kéné boné. Hah? Usah, nak benyah mau udah jadi agak rata gini. Nah. Si cocok. Oke. Oke. Jadi. Ini macam ni, torak, loleng, putih, kuning. Jak pilih itu, jak sakarep cai. Iya, benar. Nah. Hei. Sing ada. Iya, iya, iya. Apa iya? Iya, apa ini masuk betul? Nih. Nih. Aduh, liak ngangsel. Né liak mengangon sabuk, sabuk poléng né, kapuk poléng gitu. Sing ada sabuk pengliakan membungkus ban Hello Kitty. Apa? Hello Kitty agak menarik liak ini. Untuk modern, siapa saja? Poléng tuh biasa udah bidan poléng. Sebelum ini bungkus-bungkusnya Hello Kitty. Oh, kenal kan, menurut cara jani, ya. Oh, iya. Kalau di Vespa kan, tuh. Setiap baju hitam ada. Hah? Panggilan dari Elmek. Wah, wah, wah. Bang, ini Yahud, ini Yahud, ini Yahud. Wah. Oh. Bodoh, kan? Sing masuk apa? Kon nak ngasuk ngerasa, beno jani nak ngerasa. Cang ngeliang. Cang ngeliang komando ya. Oh. Eke. Né madan penyarik aku kulik-kulik tuh. Yén kedék to mula ciriang bang serem. Dong ya. Lih kono nyemak ya. Né kampung paling lat tu nyemak né. Yo kéné jeg buuk sajan jeneng né. Adi jeneng di cara nguap lut. Iya. Iya. Nah, ini kan traktor. Oh, mau pulang. Kerjaan apa? Mau pulang. Hah? Hah? Bapak. Traktor. Ah, mau pulang. Hah? Mau buduh gitu? Eh, mau buduh. Hah? Mangai, mangai, wes. Oh, mau buduh. Mau buduh gitu, buat gitu. Rajin mandi, mandi dulu. Wah. Ini anu itu. Ah, sing tuhu, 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 tuhu. Hah? Oh. Mai, mai, siap. Jani kéné beté. Mémé lakar meseh rupa. Kal nutup pajalan cainé. Ngungsi ané madan Sétra Gandamaya. Ah, ya, Antos, antos, mémé lakar meseh rupa. Yén kéné rupan né sing kanti katanggahan sing kéto. Mula saja-saja sakti. Mémé, mémé. Kumpul. Ya. Sengap. Iya. Bisa jadi benci. Jadi. Iya. Aduh, kami aja. Kami pang sing katanggahan sing kéto. Mémé meseh rupa kanti ngaran Ni Sesak Bulan. Ni Sesak Bulan panyarikan, Mémé. Lihat, lihat, lihat. Lihat, lihat. Wah, ini bebentongan di bentongan sekitar. Kira-kira. Kira-kira. Ini madan Sesak Bulan. Sesak Bulan. Pesehan matanya masih. Iya. Pesehan tadi. Yang tadi ada madan Ayu. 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 Ayu Mirah. Ayu Mirah. Ayu Mirah. Semangat. Iya, tadi Desa Siti. Togel. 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 Togel apa tompel? Tompel, togel. Togel tadinya nadan meseh. Ayo. Ayo. Ayo, nih. Ayo berangkat. Ada. Ayo berangkat. Jani pameseh rupa dadi liak. Pang sing katangelan. Nyén sujatiné ngewut di jagat. Ida jani, ida jani. Jani ya, tumuju pada kundang Sétra Gandamaya. Ya, jani, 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 pada lumasa. Atampu kami mayo kalah. Dina kemenyan anu madan. Dina ni kami luwih, dina ni kami luwih. Lan, lan, yang bebe, bebe, yang saya. Jalan, jalan. Halo, jalan itu, jalan itu. Ah, di belakang dan doyong, belakang doyong, belakang doyong. Hah? Kompor kita masih kalah nih, Sokir. Bang, jangan mesti setero ganggu payu deh. Apan suka maneng-maneng kalah, tak dinolon jani kening reh. Sakit itu. Yén ya jani ngidang muktiang yén ya sujati cewek kita kata. Lan, lan, yén jani buktiang yén yang ngukungi di Kalidasa. Lah, kita lah. Lah, kena tiga, tiga. Sampun berapa kena rancakin segala kalemai. Wah. Kokoki, kokoki, kokoki. Sing apa-apa, jenenge makan dulu, eh. Apa? Apa? Petang tepuk siapa? Ini makan. Sengap. Cerecengan le, bang. Siti. Aku namanya Siti. Ah, itu Siti. Iya, Tante. Pang sing ketangahan, cerecengan le. Ini saya tepuk siapa? Itu pematane di bungut itu di aman. Ada bunga gede. Wah. Jangan lama-lama. Ya. Aku sudah ungkep. Sing kono, lan ungkep, lan ungkep. Ungkep, ungkep. Tunggu, tunggu, aku nak lihat gitu. Ya, sudah, ini. Ayo, ayo, semua, ya, semua. Ayo, ayo, ayo. Ungkep ini, ungkep ini. Ungkep ini. Ayo, ayo, ayo. Mau ke aja, Ibu. Singgih titiang. Mrene, mrene pareng lumampah lawan sira rami mémé. Titiang wantah sairing, Ratu. Oke. Singgih titiang. Ibi. Singgih titiang, Ratu. Uli sampun yan kasidan begitu. Pangruruh ikanang pedaksinan. Sampun, sampun titiang manggihang watang anyar. Manggilah kena. Pada, pada lumampah marikanang sema sanda. Lalu jadi gebrasan jadi kemo nuju ke sema. Singgih, Ratu. Apa serana ne suba jangkep, dan nyeleng-nyeleng nuju tu. Kewala mangke pemuatak wateking sisian sira rami mémé makabehan. Singgih, singgih, Ratu. Bang Yang, titiang naung ada titiang makejang. Terus, terus, kalinggih dumun ring karunya ageng. Wagyu. marikanang sengasana ing kéné. Ané jani, disuba ada cening ngajak makejang dini tangkil ring ati dibuka mémé, ya mémé né. Ada dini jadi di sétra Gandamayu. Walah karikanang jenengan jama kabéhan. Wipradaya mangastuti, bedak manangkil sira rawan hyang-hyanging Betari. Ané majani melah-melah ningaliang tongos. Mapan dalane luung, ané jani ngiring-ngiring tangkil Ida Hyang Sesuunan. Lamakana kasidan, amulihaken ikanang panugrahan. Sidi kita bersama marikanang raga sarira. Sapisanan nunas panugrahan ring Ida Hyang Sesuunan. Adiang paran kita sisia makabehan. Angkéngkén di dalem, matur, matur. Wah, yan mangkana, bibi makadua, genah pada ngruruh lungguh ring aja. Ayo, sebagai tanya-tanya, raga tongos sini lo. Anu wong Prapta. Wong ajap-ajap. Tuah sira tuan teluir kaimak. Siapa menawi Prapta ing kéné? Sapa nunggu? Wong aksamaning ulun Ri Paduka Betari, tabe, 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 Pak. Kéwala kasambakda. Manusané lemah bakti sinampura apan sampun wani amada-mada angogah yogan singgih Paduka Betari. Tansah kang kaulun sira Diah Tapati Palaka Wipalaya anunasih nugrahan singgih Paduka Betari. Mangkana juga ketek-keteking ikanang sisia prasama anemah bakti ri pakulun Paduka Betara Hyang Mama. Yan samangkana lah enak tulusakena sih Paduka Betara ri kang kaula. Wantian rumaksa luir kineseng dening pala. Mapang ikanang anta werdaya. Rumaksa sidi mandi manying raga sariran di kaula. Pakulun Paduka Betari, Déwa Parama Suksema inaturaken Diah Tapati Talaka ri Paduka Betari. Ada. Lah, enak pada lungguh Paduka Betari marikanang kayangan. Nanak sisya Bresamba, risampun paweh kanang panuran, enak pepareng angrang sukunang ucari lawan sira rami mémé. Lalu, lautang, lautang. Risampun polih panugrahan jani suba lo. Pang sing mamocol nyai murung liang jani suba éndéng-éndéng bisa salin lo. Lara keni kanang seluwiran gegelaran tesuang-suang. Apa aja kebisanya? Mémé taén sing mangkun. Sayuwakti, Ratu. Ing teka kapo. Wanginé suba sing taén mémé nglebang pekakas niki niki ni. Sayuwakti, titiang. Pateh. Ngajen sisia-sisia bakal sami ten wénten. Ah, ada liak getah. Ada liak getah. Eh, juang nyonyok ni. Juang nyonyok ni. Ada liak buang. Sayuwakti, ada liak buang, permain ini. Aku pernah bekerja di Sumawang. Sampai sekarang masih buang. Yén sing pelih pun mémé narka. Berarti benar. Aku bani deh. Kamu tak tahu, it's my dream, not her. Nyén, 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 Nyai. Kalau narang, liangnya telekontong mas enggak? Sing lemah. Sing tawang, oh, sing tawang, oh. Liak Kampinawa, ya, ya, iki liak Kampinawa. Liak aéng, boleh liak aéng. Liak Kampinawa. Wéh, nyén sujatiné Nyai, nyén Bapak? Eh, madan, idop, nyadong. Sujatiné déwék beliné. Eh, nyén cai, nyén Nyai. Yén dadi lesuang minakadi kawisésan. Ah. Betul. Betul liu nglalon. Ah. Betul macem nani matan aji sastra. Ah. Mara muni sing kena penginget. Dadi nang saja sakti, bébé. Muni sing kena pada narka. Kalau kena ibu. Jelema lili juni. Ah. Uli tuni budini. Ah. Ini tanya. Ah. Ini tanya. Ya, tata tingkah laku. Ini tanya. Ya, tata tingkah laku. Oh, Siti dan Paraka. Ah. Ya, tata tingkah laku. Eh? Ya, tata tingkah laku ya tuh punya itu. Ingat kawruh kangkang aji sastra. Nanging sing nyidang ngaku anaké buka waké nyén teka mai. Wis itereng kang memayu. Sing kena kon ninggalké. Nah. Ah, aku sakti, dadi sing kena, Bang. Bébé? Yan né kelan basa makelo padahal sakit sirah ya nganggo. Pang tawang jani jenenge. Eh, jani ya. Lesuang tanah kawisésan. Pang tawang, untung sing kat matiang né. Né ané moki sulo ya. Sasadia. Iya, lantar, eh, pasti. Eh, belum. Sing isi kita, boyong. Siap, ya. Aduh, yang ngorok baru siap, siap. Ini mau disuruh, aget sing mati, aget. Eh, ngalih ngongkap kono, ungkap. Bukan, eh. Wah, lu jadi dibuka. Berubah. Saksana. Enak kesebut. Masuk kamar cang. Pokoknya, ayo di kamar. Kepesanan. Ini tuh. Tiang tan weruh ingan nika. Mangké sira iki tengah pagi kandang. Kawane, sira wane. Lesuaken kene kawisayan. Oh. Yan mula sekali sakit, édéng, édéng. Apa, édéng? Édéng, mémé. Nyén sujatiné mémé. Ang tawang kene jelema ngaku-ngaku sakti né. Lesuang né. Eh, oh. Mémé cine. Ya, mémé aja ya, sing bujang ni. Eh, mémé aja. Oh, hapus, kénkén penasihan mémé jadi édéng, ya. Jadi bu mémé. Ah, di ngoyong sini. Hah? Ingat, kénkén penasihan mémé di ngoyong sini, ya. Nah. Hah? Nah, nah, nah. Ini hijau. Nah, sini lagi. Nah, sini lagi. Kamu kok santai sekali? Cepat. Eh. Aget sing matiang. Aget ini sing matiang, ya. Ini pada yo yang Ini ngopi suno, ini dikit nih. Sing buang aja ke matiang, ya. Ini ternyata bulu. Iya, bulu, iya. Bebe. Tajam ini bebe dong. Yang ini beli jamena me. Aget me sing matiang. Yén mé saja matiang dong suba, yang matiang nak sing ngelah pelih. Ternyata né ning ewuh bumi Kalidasa. Sing ngelah rusak-rusakan bumi, ya. Né terutama Ini pelaku né. Ini kepala sekolah né sing laku-laku né. Yang menék jabatan, yang kemampuan, yang murid, kelas sing ngelah. Perkosa sih. Kénkén ni mejer. Songeh sebeng. Itu anak buahmu yang nyebar brosur ke sekolah. Sing kéto, nak mula sekat busan. Lu yang udah ada orang dengkleng di ujung désa, kan? Lu, ya. Dén malu. Dingeh mémé cara satuan nyi busan, pidan mai koné nyedot maguru. Duh, bin mani-mani yén bener dot maguru, dot ngalih sekolah, pilih-pilihin malu nah. Pilih-pilih, ya guru pilih-pilih, ngalih sekolah. Nak gumi jani saru, saru gumi jani, kondén darang durung, uga ngaku dadi guru, mara mlajin minakadi, kanda pat nang koto kopian, uga ngaku dadi guru, maha guru, bin mani bisa ngaku dadi betara, ya tu. Sayuwakti. Mara maan fotokopian anak paten kok aku siki rago sakti. Aku kan tadi bisa karo. Ini boleh ini. Oke, oke, sakian bener aku paling sakti. Ya. Ya. Aku ora. Ngaku-ngaku boleh paling sakti. Ngaku dadi yang di mana aja lontar, pang adéna maha guru, ya dadi pang orang betara. Eh, kau mau nene. Kan fotokopi. Ah, fotokopi. Bukan lepas, eh. Oh, adéna di guru, nek ngodang, ya sebenarnya nih. Hah? Eh, nepuk cicing ngongkong. Engkén. Engkén cicing ngongkong. Ngorang iban cicing. Walau kéné, Engkén. Yén mémé dadi guru saja tau. Hah? Nak mula sing sekolah, sing pilihin malu. Masih dia sekolah pilihin? Murid itu pilihin malu ya. Oh, murid itu pilihin? Oh. Tadi gitu, eh. Seken keneh ya ngajah apa sing. Mani puan sing keneh ya sing seken ngajah. Kono pules lep, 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 uyak ayat ko ben raosnya boyo-boyo. Ulian tingkah ya murid. Nah, beda koné pang bisa milih murid. Tuh ulah maan murid liu, wé, milih murid sing kaya ada luung. Tapi nak ada masih bel, iya, nak sing laku terpaksa onya duduk dadi murid, pang nah laku. Oh. Lagi napa tuh? Mémé yén sing merasa kinukud mampu sing bani. Sing cara nah. Sing nang kain maculuh di banyu berek, eh. Sing suluin gobané, cara apa gobané ngaku dadi guru? Iwati. Nih. Mirip sing jumah né masuluh nang sing taén. Orang sing pilih-pilih ngalih murid, buktiné raga kumo ngalih malah tunang sejak-ajak sing trima. Ayo, mémé yén sing merasa ngelah kulit, yén sing makulit, mémé sing dadi guru, mémé sing ngaku dadi guru. Yén riki né tidak rumah sejak-ajak napi ketunas mapicang. Yén pun awak murid belum, aja ané melah. Awak bu licak kani kelem. Ini mirip itu, masih pilih-pilih. Suluin bu di banyu né berak. Rencana suluin, banyu berak, sing nang suluh. Memang. Banyu berak akan masuluh. Sisi kita, wah, wah, wah. Memangné nu nganggon banyu raga cuma masak nganggon Magicom merek Miyako, saudaranya Miyabi. Cucunya kakek Sugiono. Hah? Kan? Koné penting kulit, yén bo dadi guru, yén bo kulit luwung. Lo koné guru mau tamu, sing cara mé tali kelan mual lecak. Yang sing makulit. Itu koné mé. Man yén benau milih spray, jangan ada yang kulit pilih pada angin isi. Isi, isi. Oh, yang kulit kamu angkat tadi yang ramas ya. Ah. Yén isi magenep. Itu siapa pelakunya? Hah, kamu pasti ngeliatin ya? Itu sampai selesai dia. Lo nyampe gitu liak-liak lo. Jangan, itu bukan masalah dia. Ternyata sama gulanya lupa begitu jadinya. Ternyata kulit ini sih ada gula. Bisa ulung ulian sandal kulit. Saya nepuk sandal isi. Oh, gitu. Bener berarti jelek kulit tuh. Coba ya, Ci, beli nasi kulit apa ada lah, Ci? Pasti ada kulitnya. Kulit nih. Udah, kulit, kulit. Oh iya, kulitnya le, jaketnya aja, Pak, jaket kulit. Oh. Mirip jelema né ajak papat né sing kaya ningeh nyén mémé jatin. Sayo ati. Dengar, dengar, gini. Dengar, dengar. Dengar, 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 gini. Udah makan lo, kriuk-kriuk pasang wae. Lu makan, Bu? Jadi semongko ya? Kangku jeronggo. Gimana kabar di pura, sehat? Lainan sekarang. Ini dibuat sing merdo-merdo, sing lain bebas, ini kan? Eh, iya kemarin. Iya, pengete tak ngidangé ulung monto ke Sowong. Eh, ngen ya, weh, ngen ulung kok. Ngoyong lah malu, malu lah ngoyong malu. Pacara oh malu kok cuma malu lahir. Wah, komandan sakti, saya usut bisa ulung anaknya. Coba ulung ya, kayak numpuin. Ulung ya. Emosi kok berdua jadi menek. Emosi dulu. Sedih, sedih. Loh. Ya. Nang kaén melali ke minakadi pasraman mémé. Sing kawan, ijo, sing kawan. Lukat, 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 lukat. Bani ya minakadi mamada-mada kén mémé. Kuda daksina jejer di kamar suci mémé.